En Polonia existe un bosque que parece sacado de un cuento fantástico. Se llama el Bosque Torcido, y aquí más de 400 pinos crecen con una forma extraña. Sus troncos se curvan en ángulo recto antes de seguir hacia arriba. El misterio es que nadie sabe exactamente por qué. Algunos creen que los humanos los moldearon para usar su madera, otros que fue la nieve o un experimento fallido. Lo cierto es que este lugar parece un escenario de película. Sígueme para más lugares curiosos, comparte y comenta. ¿Qué crees que causó estas formas?